FD Creative Labs, ediția 1, DTP 2025. Let's go! Să muta camera. Eu sunt Paul Filat, student la Universitatea Tehnică a Moldovei, Facultatea de Design, specialitate DTP. Și în video de astăzi ne vom uita la un design battle care are loc între 6 studenți de la specialitatea DTP dintre anii 1 și 3 și vom vedea abilitățile care le-a dezvoltat la universitatea noastră. Haideți să ne facem cunoștință cu echipa. Like my name Lazarus, no Satan gon' be mad at this. I had to ask my dad if it's okay to swing my bat at this. He said. Ok, deci o să aveți o oră să creați un design la alegere. Puteți să fiți cât mai experimental posibil, ori postere, ori flyere, ori banner, ce doriți, doar că aveți câte un element surpriză, care este aici. Așa că o să veniți câte unul, o să luați, o să arătați la cameră și elementul acesta trebuie să-l incorporați în designul vostru în oarecare măsură care voi doriți, deci voi decideți. Ok, primul și ne vede. Deci, timpul vostru începe acum. Let's get on, Ace. Okay, alright. Son of God, doing what the sun say. Minimalist with the feng shui. Heart guarded, I'm like Harden with the pump fake. We ain't going back and forth, this is one way. Every golden road in heaven is a one way. Serve a big God, I'ma see him one day. Hey. Okay, great, that was one take, but your lyrics didn't give them hope, let alone fade. My relationship with the music, it be love-hate. They be wanting me to use it in the wrong way. I was happy in the Buick with the ball fade. Now I'm discontent with the life that I prayed for. That just goes to show achievement isn't what we made for. Selling us the lie that we'd be happy if we make more. Hold up, I worry less when I pray more. This is holy war, better watch out for the claymore. They're like, why you always bragging? I'm just telling them what God did. 05, bumping Dipset on your neck like a bow tie. Same friends I grew up with playing GoldenEye. Working overtime till you think it happened overnight. Microphone check, golf claps at the open mic. Why the stage here eye level? Getting challenged by a drunk to a rap battle. I called him Jack Daniel, he called me hypocrite. Gotta know you in control, but what the heck is going on? Everything is going wrong.